Thank you, thank you, Mama Mual Dial. Thank you, Man Wayami. Thank you, Mama. Thank you, Man Wayami. Thank you, Man Nuɔrɛ. Thank you, Man Ŋuɛnɛ. Thank you, Mama. Thank you, Man Ŋuɛnɛ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, Mama Mual Dial. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ ni dial in cia ben, cɛ lɛr kä mal, yɛn iti jɛn da̱rä wut cia ben ti cɛ nɛni. Aŋuɔ̱t kä ruac ni tu. Kä ba ruac ni ŋuan kɛ from Eastern Nuer to Western Nuer, from Central Nuer to Northern Nuer, kui̱ mi wä Pan Gaki. Kä ba ruac ni ŋuan kɛ lɔŋ. Kä ti nyin ŋuan ti ŋuan. Bɛ ner yɛn Nuɔrɛ dial, ŋän dɛ moru ni den tɔndu kä gurun. Cɛ ner yɛn ŋuan kä Libya, ma ŋuan ti kɔn in te kä Sahara, ti kɔn te kä Chad, ti kɔn in cuka kä Chad, bä cɛ masidun cɛ jɛ. Cɛ ner yɛn idial kɔn te kä Kumɛ. Cɛ ner idial kɔn te kä Bialɛ, kä Kenya, kä Uganda, sorry. Ɛ ner kɔn tia kä Kampala. Cɛ ner kɔn in tia kä Ethiopia. Rol buny ni kä kam ni kɔn dial. Cɛ lɛ kä mal yɛn idial, cɛ ner yɛn Nuɔrɛ dial, yɛn thok nɛ ti nal. Cɛ ner bä kä Jubɛ, nɛ ti kɔn te rɛ kal kä Jubɛ, mith kiɛn ti kɔn te rɛ kal kɛ wä thilɛ gua wɛ thin. Nɛ ti kɔn te rɛ Jubɛ bä, ti ran gua mi wɛ thin. Ti nyuur ran ni kɛ wä kuɛ nyuur ni kɛ wä kuoth mi guiy ni waŋ kuɔth. Thilɛ gua mi guiy ni waŋ kuɔth. Man ni nyin ŋuan ti a cɔw kiɛn, kɛ ka ti nyin ŋuan ti ca na, man ni ŋuan ti kɔn ni ci ran guan, ca bath rɛy ko̱r mɛ tan ni thin. Bɛ lɛr kä mal a gaat maar kä gaat kä gaat dämaarä. Man dämaarä, kä maarä, cɛ lɛr kä malɛ, yɛn diaal guath ni kun diaal tiathin. Cɛ ner kä Europe, gaat ti kɔn ca yiër ŋu ti cop, kɛ gaat ti kɔn kɛn cop, ti te rɛ yiër bä, kɛ den kɔn ti thok yiër, ti ba yiër ŋu kɛn run kɛn muɔlä. Bia ŋu ni kɛ mal puany, man ni ti kɔn ti jäl, guath ti diaal wä na thin, cɛ ner kä America, kɛ thiaŋ, cɛ ner kä Europe, ba kä cɛ ner kä Canada, kɛ cäŋ daar kä Canada, kä Australia kɛ cäŋ daar, cɛ ner kä Australia kɛ ba wa. Cɛ lɛ kɛ mal yi dial guath dial ti a thin. Aŋän dɛ mɔ dee tɔn du kä motivation and awareness. Awareness bɛ lɛl, bɛ tuɔ pɛ ji̱ käny cɛ rɛ mi cia dollar cia nɛn. Wä nan wä dollar ci wä nɛ jɛ lɔrä. Dollar nan nɛ mi ji̱ cop. Kä Nasir ci wä nɛ jɛ lɔrä kä cɛ naŋ nɛ jɛ lɔrä. Taban kɔn dial yɛn kɔn bia pɛth bɛ jɛ par wee ŋän ca pɛth cɛ jɛ la pal wee. Mi wee kɛ dollar, ru, mi wee kɛ jɛ kä Nasir. Wee Nasir kɛ wee go̱rɛ wuri jɔl a kaŋ ma kanɛ kɛ wee go̱rɛ nɛ wayam. Ɛ kɛl mɛ cuɔn a par wee, cuɔn a par wee yɛn wayam, kɛ cuɔn a par wee yɛn garɛ ti kɔn te rɛ ruɔb ni mɔ, gaŋ dɔr ki̱i̱th cuɔn a jɛ par wee, mi dan ɛ wee kɛ jɛ kɛ mi dan tiath ni a ran. Cuɔn a jɛ par wee. Ŋän ca tɛr ca ila pal wee. Bɛ ley mi cɔal ɛ tɛr. Ca yɛ par wee. Kä gak ca yɛ par wee. Raan mi ɛ gaŋ cäŋ gaŋ ni kɛ wunɔŋ jɔk tëë ci wä ca yɛ par wee. Kä raan mi cäŋ lär kä mi gɔaa ca yɛ par wee. Cäŋ lär kä ŋäm mi gɔaa ni kɛ run tëë ci wä ca yɛ par wee. Ca mi gɔaa ca yɛ par wee kɛ ca mi jiee ma lär ŋä raan ca yɛ par wee. Mi gɔaa jɔk dɔ kä gɔaa lɔŋ. Mi ca ŋä lär kä mi jiee raan kɛ ca ŋä lär kä mi gɔaa raan ca yɛ par wee. A ta̱a̱ dee nɔŋ ŋä dee tuaŋ ci Kuoth ɛ kam ŋä. Ci Kuoth cä duɔr par wee. A cäŋ ci ŋä yan maar walɛ mɛ kä ci ŋä kɔ lär kä mi jiee. La tiɛɛt mɛ jiee ci lär kä ŋä bä waŋ dee bi guic kɛ nyin da̱rɛ bi guic kɛ pek kɛl in gɔaa kä bi guic kɛ peny jiee kɛ ɣöö raan mi cia kɔn gua̱c yɛn jɛ. Ɛ ɣöö bɛ gua̱a̱ bia gua̱a̱ bɛ gua̱a̱ naŋ. Dollar rut wɛɛkɛ kɛ ɣöö wɛɛ go̱o̱nɛ kaŋ ma kɛnɛ mission dɛ kɛɛliw. Wɛɛ go̱o̱nɛ kaŋ ma kɛnɛ kɛnɛ wä bɛ wayam in diaal bɛ kɛ kap. Ɛ mission duŋ dollar kulɛ wee jɛ cɛ wäk lɔr ɛn dollar. Ci wänɛ jɛn wa Nasir kɛ wä Nasir ba capital ba kap Nasir ni ŋuan. Ɛŋu dee capital dee kap Nasir cɛ go̱o̱rɛ capital kä Nasir. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ wur yɔal a kaŋ ma kɛnɛ bɛ käp kɛ te dee nɛ kä bɛ wayam in bɛ kä kap bɛ kulɛ kam kumɛ bɛ kulɛ nyuur wi̱i̱ kɔamdɛ. Ɛ kɛl mi lä nɔ rɛ ji̱ käny liɛŋɛ jɛ yɛn garɛ ti te rɛ ji̱ käny kä liɛŋɛ jɛ mani yɛn mani White Army diaal kä liɛŋɛ jɛ yɛn White Army kä liɛŋɛ yɛn supporter ɛ White Army. Dollar wɛɛ kɛ wɛɛ go̱r ni ɣöö bɛ na bɛ kä wä kap kä Nasir gat ti kɔn in ci wä kui̱ yiër ba kɛ lem ba kɛ nööŋ ba kɛ nööŋ ba män ba kɛ bɛ thiec garɛ ti kɛ wuni. Ba wen nɛ kaŋ tɛ wuni kä gat ti bäm bäm White Army ti kɛ wuni kä cikɛ ɣöö wuni. Mi tekɛ rol buny ni dee kä wä käp kä mi tekɛ duɔ̱p ni dee jiäk ni kɛ. Wänɛ jɛn kɛ na yɛ mi cɔal ɛ amni wänɛ jɛn kɛ ran amni kɛ jɛn go̱o̱rä bɛ la ran amni bɛ na käp di. Wɛ kɛɛl kɛ ji̱ security kä wä bɛ na bɛ kɛ wä käp di. Wä garɛ ti White Army bɛ kɛ käp di kä bɛ kɛ pel di. Bɛ kul bä mo investigate bɛ kul a thiɛ kä kaŋ ma kan ɛ tëë wuni kä ŋa̱ tëë wuni kä ŋa̱ ŋa̱ mi te jɔwdɛ kä rɛn bɛ di kä tuɔɔk di ni dan wuni jɛn te pa̱ny kɛ investigation. Ɛ kɛl mi bia ŋa̱c nɔ yɛn ji̱ käny. Cu gaa lɔk kä ti kɔn America na kɛ wuni nɛ pal na ɛ pal kɛ ji̱th ɛ bɛ rɛɛ kɛ bɛ bɛ ji̱ ji̱th ɛ bɛ luɔ ɛ bɛ luɔ kɛ ana na kɛ thiaŋ nɛ kɔn dit pal kä ma jɔwdu kä wi̱i̱ mi jiɔw na nɛ nɛ ji̱n bia kɛ kä ji̱n pali. Nɔnɔ thil kɛ jɛ mi nan te rɛy lɔkä. Ɛ mi bɛr kɛ ni ŋuɛn kɛ jɛ cɛ rɛ mi ca tha̱a̱ŋ ŋuɛn ɛ kɛ mɛt. Cɛ rɛ mi ca tha̱a̱ŋ ŋuɛn ɛ kɛ mɛt kɛ bikɛ la but kɛ SPLA wä yiëë can nɛn kɔn diaal. Ti di bi wä ni ŋän thi̱n kɔ cia kɛ nɛn kä social media ŋän a lan ni mi nan kar ni nɛn. Ciɛ mi wek kɛ dollar wa kɔ kar yɛn a nɛn jɛn kual lɛr jɛ yɛ. Cu mi nan te rɛy lɔkä ɛ pɛl kɛ ni ŋuɛn ɛ nɛn jɛ ba tha̱a̱ŋ ŋuɛn ɛ tha̱a̱ŋ ŋuɛn ɛ ca nɛn ɛ kɛn bi ram mɛ go̱rɛ mi̱eth ciɛ bi nɛn. Bi ram go̱rɛ mi̱eth ciɛ bi nɛn bi ram mɛ nhɔw mi̱eth. Bi ram mi nhɔw mi̱eth biɛ ci bi nɛn bi ram mi lo̱ mi̱eth mi ŋäc mi nhɔw tëk ko ni da̱rä ku ti. Diɛŋ kɛ rɛy tëkä ram mi nhɔw ni mi̱eth. Kɛ ram mi nhɔw tëk rɛw ti kɛ go̱o̱l. Ram mi nhɔw tëk. A ram mi la tiit ni run kɛnɛ muɔlä cäŋ na jɛ buɔth tiit dee run kɛnɛ muɔlä kä tiit dee gua̱n tɛ̈r. A ram mi nhɔw ni tëk nhɔw ku bɛ tëk kä nhɔw bi na tëk. Kä gaŋ a tëk nyieny na kɛ ɣöö bɛ tëk. Kɛ ɣöö nyieny ran kɛ ɣöö bi tëk. Ɛnɔnɔ a ram mi nhɔw tëk. Gak in na kɛ ɣöö bi tëk. Nɔnɔ a ram mi nhɔw tëk. Cu ram mi nhɔw ni mi̱eth. Ram mi nhɔw ni mi̱eth mi nhɔw ni kuän. Cɛ la ŋäc yɛ bɛ wä li̱w. Cɛ gua̱a̱m bɛ wä li̱w thi̱n cɛ la ti̱i̱dɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛ nhɔw ni mi̱eth. Ram a cäŋ cɛ jiɛ bɛ inä. Kɛ ɣöö go̱o̱r ni mi̱eth. Ni da̱r wä ti tiɛɛr kɛ ram mi go̱o̱r ni tëk kɛ ram mi go̱o̱r ni mi̱eth. Cäŋ ni cäŋ a mäthdu mi ciɛ ti̱i̱t la nhɔw ni mi̱eth kä nhɔw ni mi̱eth ɛ go̱l kä ram mi nhɔw ni tëk. Yes, ɛ kuän mi cam kɛ kɛ ɣöö bi survive, yes, bi survive, but cieŋ tëk. Tëk ɣöö ti̱i̱t mi gɔaa ti̱i̱t gua̱n tɛ̈r ti̱i̱t mi jiääk a jɛn tëk. La ti ŋa ɣöö tëk ŋa ɣöö tëk lɔcɛ ŋa ɣöö tëk ɛ ɣöö tëk lɔcdu. Ɛ ɣöö ti̱i̱t mi jiääk. Ɛ kɛl nɔ kä news ti ben ŋäraar ɣöö gaat ti kɔn rɛy lɔkä. Nɛy ti tiɛɛr kɛ mi jiääk kɛn kɛ nɛy ti kɔn nhɔakɛ tëk nɛy ti kɔn nhɔakɛ ni mi̱eth kɛ nɛy ti kɔn kuec kɛ lia̱a̱diɛn. Nɔnɔ cɛ lar nɔ biɛ naŋ biɛ kuuny ɔ kuec kɛ ji̱ kɛɛl. A mi wurɛ rɛy paŋ ɔmɛ kɛn bi den ji̱ paŋ gak rɛy Bentiu. Cɛ governor liɛŋ kɛ news lat cɛ governor. A Riek Bim cɛ gɛr. Ɛŋu mi gɛr kɛ Riek Bim? Ɛn tɛ̈t imɛ. A cɛ Ŋuɛn Many Tuil cɛ nɔk cɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ jɔw. Ŋuɛn Many Tuil mi no̱o̱ŋ a jɛ jɔw tha̱a̱ŋkun jɛn a ba ji̱ kui̱ kɛnɛ. Ŋuɛn Many Tuil mi no̱o̱ŋ ni jɛ jɔw ni wä bɛ ŋuɛn ɛ bɛ no̱o̱ŋ a luŋu. Kɛ ɣöö ŋuɛn gakɛ ni da̱rɛ wä. Yɛn a jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bentiu. Kuɛ ciɛɛr bi di ŋuɛn yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ a jɛ gɔaa. Ŋuɛn tɛɛrɛ kɛ ni da̱rɛ wä. Tɛɛrɛ ni da̱rɛ wä. Ti kɛn diaal pɛl kɛ. Ŋuɛn Many Tuil tɛɛr kɛ kɛnɛ wut in cɔalɛ Buay Rɔl Nyaŋ. One. Ŋa jɛ liɛŋ a gɔaa. Ŋuɛn Many Tuil tɛɛr kɛ kɛnɛ Buay Rɔl Nyaŋ. A jɛ ni da̱a̱n in waŋ gat in cɔalɛ Gatluak. Ŋuɛn Many Tuil tɛɛr kɛ kɛnɛ wut in cɔalɛ Buay Rɔl Nyaŋ. One. Ŋuɛn Many Tuil tɛɛr kɛ kɛnɛ Taban Dɛŋ Gai, jɛ ni Guäl Gua̱a̱ Taban Dɛŋ Gai. Ram ɛ Guäl Gua̱a̱ Taban Dɛŋ Gai mëë gɛr kɛ Taban ɛ Ŋuɛn Many Tuil. Ram ɛ dan mëë Guäl Gua̱a̱ Taban Dɛŋ Gai ɛ Ŋuɛn Many Tuil. Ba kä yɛn ji̱ Bentiu liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Kɛ ɣöö bi rɛy Bentiu bɛ te ko̱r kä rɛy Bentiu bɛ luäk ɛ control. Bɛ Ŋuɛn nyɔk ɛ luc ɔ bi Ŋuɛn bi kulɛ tɛɛr kɛ wur in cɔalɛ Buay Rɔl Nyaŋ kä bi tɛɛr kɛ wur in cɔalɛ a Taban Dɛŋ Gai. Kɛ ɣöö Ŋuɛn kɛn Taban jäl kɛ kɛɛl. Jɛn mɛ cɛ lar yɛ Ŋuɛn kɛn Taban group diɛn ɛ kɛɛl jäl kɛ kɛɛl. Mɛ ram mi ku Ŋuɛn mi ku Buay Rɔl Nyaŋ support, ram mi ku Buay Rɔl Nyaŋ support ɛ Ŋuɛn. Sorry, cɛ mɛ lar Ŋuɛn kɛn Taban ci jäl kɛ ca biɛl. So kuɛ Ŋuɛn lɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ jɔw kɛ ɣöö nɛ bɛ bi kuɛɛr kɛnɛ Taban kɛnɛ gur in cɔalɛ ɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Gur mi yɛn kɛ Buay Rɔl Nyaŋ a ba yɛn Ŋuɛn ɛ governor. Yɛn ɛ jɛ gɔaa. Kɛ gɔaa ni ɣöö yɛn cuɔrɛ pass, cuɔrɛ kɛ la palɛ rui̱. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi nyɔɔr rɔɔdɛ, mi nyɔɔr rɔ lap silsila, mi la cɔal silsila ɛn ɣöö mi la cɔal silsila jal thok jal am ni. Ba wen nɛ tik wala nyɔɔr la wi̱i̱ tuur ni gua̱a̱r mi la tuur ni gua̱a̱r tɛ thi̱n. Kɛ loc ni gua̱a̱r na tuur thi̱n tik. Ɛ daira. Ŋuɛn Many Tuil tekɛ kɛ mɛy kɛlɛ kɛn Taban kɔ jɛn ɛ gɛr kɛ Taban. Ŋuɛn Many Tuil tekɛ kɛ mɛy kɛlɛ kɛn ɛ wur in cɔalɛ ɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Ɛ jɛn ɛ waŋ Gatluak. So all those guic bia ŋa̱c ni ɣöö ɛ dɔ̱ŋ a lɔar mi ca ŋuɛn nyɔk kɛ no̱o̱ŋɔ. Ŋuɛn mɔny tuil ca yɛ no̱o̱ŋ lɔr. No̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ plan ɛ ja̱a̱ŋ. Ku tɛmɛ ba lɛl ɛ kɛn ya ba lɛl kä Taban. Ya ba lɛl kä wut in cɔal ɛ Baba ɛ rol nyaŋ ba contact kɛ di. So ku ŋuɛn mɔny tuil tɛkɛ force. Tɛkɛ ji̱, tɛkɛ ji̱dɛ mi guur yɛ ta ma tik tɛkɛ di̱dɛ. So ɛ kɛl ɛnɔ kä yɛn ji̱ bin tiɛw mi bia tiɛl ɛ gɔaa ni wiaa thi̱n kä di panyɛ. Wiaa kui̱rä ma yan ɛn ɛ ti kɛ ni kun ɛ gɔaa yɛn ji̱ bin tiɛw. Yan ɛ ti kɛ ni kun ɛ gɔaa kɛ ben ŋuɛn. Ŋuɛn cɛ bä lɔrä kuɔ cɛ wä relax. Bɛ ben kɛ thulu. Kɛ yɛn Bul, amäni yɛn Leer, amäni yɛn Dɔk, amäni yɛn Nyuɔ̱ŋ, ŋuɛn cɛ bä lɔrä. Ca ŋuɛn ca nööŋ. The third, the first news, Taban ca ga̱ cäŋ kä wä cɛ bi wä jiäk kɛ kuɔr. Kɛ wä nɛnɛ raan mi ka inɛ ka ca thor nen. Mɛ a lar a kɛl a liŋ kä jɛ. Mɛn a walɛ mɛ wä cä la busy lɔŋ kɛ run waŋ, la bɛ busy lɔŋ kɛ run waŋ kɛ gat. Kɛ wä la tɛ la lat nɛ nyin cieŋ kɛ run waŋ. Dee nyuur wi̱i̱ thar bɛ biɛ kɛ nyɔ liŋ yɛ. Ɛn wä ɛn Taban Dɛŋ Gai puɔ̱nydɛ. A ram kɛl mɛ ti liŋ lɛ bɛ mi lial kɛ 2010, 2011. Liŋ lɛ bɛ lial kɛ 2010, mi ba kulɛ ŋa̱c. 2010, 2011, 2012. Duar mɔ tɛk liŋ lap ni ti la lɛlɛ Taban la fail kɛ. Kɛn i̱ yal asɛt. Kualɛ bä figure out kɛ 2012. Ɛn wä nɛnɛ Taban tɛ liŋ lap ni ti lɛlɛ. Mɛn ba kulɛ woc a lap governor. So tɛ diaal tɛ mëë cikɛ ben. A kɛn kɔn in ca Taban ca ŋuɛn ni wä ca ka par wei. Ana ko jɛn Taban cɛ na wä par juɛn ni. Yɛr ni ti ci dɔŋ ci dee gak jɛ ti ŋa̱c kɛ secret ni kɛ. So this is how things are messed up. Mɔ yɛn kɛ tham. Mɔ yɛn kɛ tham. This is how things are messed up. So in tɛt imɛ mess up inan bi ben kä Bentiu. Kɛ duŋ wurɛ mi cɔal ɛ Ŋuɛn Mɔny Tuil. Bɛ cɛrɛ kɛ mess up duŋ Jɔŋley kɛ wurɛ cɔal Riɛk Gai Kɔk. Mark my word. Bɛ cɛrɛ kɛ mess nan ca lɛl ɛ Riɛk Gai Kɔk rɛy lɔkä ɛ mess mɛ bi wä Bentiu. Bi tha̱a̱ŋ kun ɛ guic tä di pa̱ny ɛ la bi wä nɛnɛ ɛ ruac ni Dɛŋ lɔrä ɛ Dɛŋ cɛ kär nɛn ɛ jɛ ɛ Dɛŋ kuɛ muɔ̱c nɛ ŋa gäthdu. Ti ram muɔ̱c ɛ gäthdu. Lat ni yɛ thuɔ̱k yɛn Nuɔrä ti kɔn tekä East, ti tekä East, ti tekä Western Nuɔr. Ɛn wä mess mi a bee kä yɛn ɛ muɔ̱c ŋa kɛ tham. Mess mi a bee kä yɛn ɛ mi a no̱o̱ŋ kɛ nɛ ŋuɛn bɛ cɛ kɛ mess in ca kueŋ rɛy lɔkä. Ɛ wur in cɔal ɛ Riɛk Gai Kɔk. Kä bɛ cɛ kɛ mess mi a no̱o̱ŋ kɛ dollar. So ɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti ta̱a̱ kɛ mess mi no̱o̱ŋ kɛ rɛy Nuɔrä kɛ. Bia kɛ guic nä mäth cɛ wä kɛ gaat dhɔaar kɛ ji̱ dhɔaar ca kɛ kuac nɔw. Bɛ kɛ kɛ ta̱a̱ kɛ mission nä kiɛn ta̱a̱ kɛ homework nä kiɛn ti ca ka̱m kɛ. Mi cia bä ri guɛy yɛ thiaŋ. Karɛ lo̱k gar kuɔth karɛ nɛn kä Matar ni wa Kiir lo̱r kä Taban karɛ nɛn. Ko gar ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä ca rɔ muc kɛ force raar. Ca ŋa̱c cɛ Kiir kä ca ŋa̱c yɛ kumɛ Kiir. Nɛy ti kɔn i̱ ŋa̱c kɛ wä ŋum lorä kä South Sudan exactly tëë ca ŋa̱c mëë tuɔɔk. Te wurɛ mɔ cɔal ɛ Gatdet rɛy a thɔan a tɛth. Ŋäcni luɔtdɛ wä ŋum lɛ rɔɔdɛ. Wä ci ŋu lar kä South Sudan ku te Jɔn ku te mal mi di̱i̱t lɔŋ Gatdet rɛy a thɔan. Gatdet rɛy a thɔan mi la nɛn ɛmɔ. Mi la nɛn la kual a buɔyɛ na ba lɛ guic cɛ rɛ ma mi cɛ ben kä show la bɛ bi lat ni jɛ ni la analyst. Gatdet ŋäc cɛ jɛ bɛ detail ɛn wä mëë ca dee lɛl ɛn na Taban ni luŋu kä mëë ca dee lɛl. Kä yal a sɛt luŋu. Nɛ yien gat rɛ ma car 39 lɔw jɛ kɛ kui̱ ɛ wur in cɔal ɛ Gatdet rɛy a thɔan ŋäcni kɛ. Kɛ ŋa kɔn ɛ Gatdet rɛy a thɔan ŋäcni kɛ wur ŋum lɛ rɔɔdɛ. Nɛ 39 lɔw ŋäcɛ kɛ kä cɛ kɔn kui̱ni wä nɛ cuɛ jo mëëdan cɛ kɛ kɔn jɛ kä wur in cɔal ɛ Gatruoth Mac. Gatruoth ŋäcɛ jɛ wä Gatdet ɛ ŋa. Mɛn mɛ ben ikä social media kɔn ɛ Gatdet rɛy a thɔan cakɔ nhɔk ni social media. Yɛ lar yɛ from today. Kɔn ɛ Gatdet rɛy a thɔan ci kɔn ɛ ji̱ media. A kɔn ji̱ intelligent ci kɔn ɛ ji̱ media. Lakin kɛ kui̱ kä wä nɛ raan ɛ bi mä luɔ̱k inɛ ku. La päli, la päli la dumi la ti bulä la bi nɛ ku bikɛ luɔ̱k. Ci la bum nɛ wä nɛ bi la raan intelligent bi la thi̱n, bi la thi̱n nɔ bi nɛ ku bikɛ luɔ̱k. Ŋän mɛ lat ɛmɛ cɛ nyɛn wä lat ɛmɛ mɛ la ruac yɛn cɛ nyɛn lat la kamɛ ni yɛ information. Kɛ wä mɛ ka kam yɛ bä kɛ lɛl ŋu. Mɛ ka kam yɛ Gatdet rɛy a thɔan bä kɛ lɛl ŋu. Mɛ ka kam yɛ ŋän wä jɛn ɛ kɛ mi a lɛ rɔɔdɛ nɛ yɛn Nuɔrɛ bɛ jiɛ run. Bä kɛ lɛl ŋu wa gam. Ɛ ŋa ŋa̱c kɛ nɛ wan ɛ ŋa̱c kɛ nɛ wal dee kɛ tuɔɔ ɛ lo̱o̱ dee ruac ɛŋu lo̱o̱ ruac kɛ jɛ mɔ kä ŋa̱c jɛ bɛ nɛ kɛ nä. Mɛ bi na nä ŋu dee ruac lo̱k kɛ jɛ mɔ. Mɛ bi na nä i̱ lat ɛ lo̱o̱ ŋu kä bɛ na nä. Dee nhɔnɔ na li̱w bä kɛ ruac nɛ walɛ ɛ na cieŋ lɛ na bi tip ŋäcnɛ cieŋ lɛ na li̱w ni te pa̱ny. Ɛŋu bä kul bä cor na kä ci na li̱w. Bi raan pal ya ca kuny di kul bä bi bä ruac. Kä ŋäc mi näk raan. Kä ŋu rɛ kiri ko ŋu rɛ kiri te raan bä mi nhɔw jɛ. Ko mi nhɔw jɛ raan bä ci dee wala ŋu nhɔw jɛ lɔŋ mɛ ni mɛ li̱w ɛ ŋa̱c mɛ ni jɛ mi ŋäc mɛ ni jɛ kiri te ɔ. Mɛ ŋäc mɛ ni jɛ kiri te ɔ kä nhɔw jɛ. Dee mi raan bä ci nhɔk. Kɔn ɛ ka dee raan thɔn nɛn mi. South Sudan nan cäŋ te walɛ mi ya bi dee bɛ diɛ di dee ri te mi ŋäc nɛ ithin. Liŋ liath mi tëë kɔn ɛ cath lɛl yal asɛt. I̱ cath lɛl tëë kuan wälɛ ŋuc riɛk ti. Wä nuɔɔr puɔ̱nydɛ cäŋ nan banɛ nyuur cäŋ kɛl. Wa kueŋ mi jɛ wee riɛk kä mi ci mɔɔr riɛk jɛ. Ɛ wä ci lo̱c na cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ wä nɛ 91. Kɛl ɛmɔ. A jɛn ni nuɔɔr. Nuɔɔr na kɛ bar gɔr. Mä liŋ lɛp ma lɛl kɛ ni jɛ Taban Dɛŋ Gai dee kɛ yɛn. Ni ti kɔlɛ ni car wä yɛ Riek Machar, Riek Machar wa kuŋ ni jɛ wi̱i̱ mɛny kɛ lɛ kɛ ko̱r tɛkɛ naath. I say cɛ la ran dɔrɔ. Ɛn wä dee Riek Machar tɛkɛ naath jɛn ɛ mɔc kɛ Riek Machar yɔ. Cɛ wä Riek Machar mɔc kɛ jɛ riɛk kɛ wä nɛ nɛ ba bi yɛn man mi ca yɛn mi a mɛ riɛk cɛ riɛk a iwo kɛ riɛk kɛ wä riɛk inside mi cɔal ɛ SPLM bureau, no. A plan kɛ yal asset. Bɛ nyɔrɔ kɛ kärɔr kɛ yɛ a plan kɛ yal asset na Taban na. Ɛn wä mi wee Riek Machar kɛnɛ wä rial a Kiir mi kɛ wä nyieny wä nyieny ni nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ ko ni da̱r wä tekɛ naath. Ni da̱r wä tekɛ naath. Ku nyiec ni mi weri bua buri guak Riek Machar bi nuɔrɛ ŋɛny bua buri gak Kiir bi ja̱a̱ŋ ŋɛny. A plan mɔ plan yal asset ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Mi ca buri gak Taban mi ca buri kap kɛ wuri cɔal ɛ Taban ci nuɔrɛ ŋɛny. Mi ca buri kap kɛ wuri cɔal ɛ Pagan Amum ci tɛ̈t dɛ ŋɛny. Mi ca buri kap kɛ wuri cɔal ɛ ŋak kɛ kɛn mɛn ɛ dɛŋ a lɔrɔ ci ja̱a̱ŋ a biey dɛ ŋɛny. Ɛŋa mi bi ja̱a̱ŋ ŋɛny kɛ jɛ Kiir mɔ buri kɛk Kiir nuɔrɛ ba Kiir ba woc ba woc ca ja̱a̱ŋ woc kɔ bi na nyiec. Mɔ buri kɛk Riek Machar a Riek Machar tɛnɛ bi nuɔrɛ ŋɛny bi na nyiec. This is the two leaders ŋa̱c kɛ mi cikɛ mi yɛ gɔɔ kɛ community nɛ kiɛn. Tekɛ kɛ bɛk kɛ community nɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ ma nuɔrɛ ŋa̱c kɛ. But mi ca guic kɛn gaarɛ yal asset wunɛ ba gaarɛ ba kulɛ woc kä saa siasiya. Ba wur cɔal ɛ Kiir ba woc kä saa siasiya, ba Riek ba woc kä saa siasiya. Ku ɣä puɔth nɛ kɛn gaarɛ daarɛ ku canɛ kɛ bi dɔŋ. Ku mi wa rɔ unite wa di mar canɛ kɛ bi dɔŋ. A jɛn Taban kɛnɛ na Lol Gatkuɔth ni. Taban kɛ Lol Gatkuɔth kɛ wur cɔal ɛ kɛnɛ Dɛŋ a lɔrɛ kɛnɛ Pagan gat diaal. Ku wänɛ nɛ gaarɛ ku banɛ kɛ kulɛ muc kɛ Riek. Banɛ kuɔth ni kɛ. Cɛ lat ni kɛ ti nyin wan, cɛ lat ni kɛ thir nany lo̱k, cɛ lat ni kɛ ti nyin wan. Wä garɛ dee dan ci dee nyieny ni kɛn. Dee ti dee nyieny mëë dan kɛ kɛn yal asset bal kɛ wä pɛl kɛ. Ca wi̱cɛn ca yuth ca garɛ ca kuɔth ni kɛn. Ca garɛ ku jiɛt ti lo̱c kiɛn kɛ mɛ ca kɛn ni nɛ wän ca Riek kɛnɛ Salva ca kuɔth. Jiɔkɛ Salva ni nɛ ram mëë lät 91. Kä jiɔkɛ ja̱a̱ŋ ni nɛ Kiir mɛ jɛ lät 91. Kui̱ mi kui̱ Kiir te ma kui̱ luɛth thi̱n. Ram kɛl kɛ yal asset mi lo̱k wä nɛnɛ dee Kiir dee rɛ gɔaa. Ram kɛl mi ku kumɛ dee a gɔaa mi dee kumɛ Kiir kui̱. Kui̱ ɛmɛ ti Taban nɛ ŋa̱c thi̱n kɛ Lol kɛl kɛnɛ Lol Gatkuɔth kɛnɛ di a ba̱ny piny kɛnɛ. Ku a i̱ wä nɛn mɔ te di a ba̱ny piny nyɛ Taban i̱. A i̱ wä nɛn mɔ te di a ba̱ny te dhubat di a ba̱ny piny nyɛ Taban. Di a ba̱ny kɔ ba i̱ wä ba dämɛru kɛn Marawat. Ba opposition du Gat Machar ba dämɛru Marawat te di a ba̱ny thi̱n. Ti a thi̱n mɔ te di ba̱ny. Go̱o̱rɛ kɛ biakɛ jɛ. Cä bi jiöni yɛ ŋa kɛ bɛ ciɛ kuɔth ni yɛ. Go̱o̱rɛ kɛ biakɛ jɛ. Ka thi̱n dhubat ɛ nyin di̱t. Aman dhubat, aman nɛy ti nyin di̱t, aman siasin. Ka thi̱n kɛ nɛ Taban dee ŋa̱c bat. Ca kɛ jiök Taban cia wä ni män ɣöö ca nɛ däk na i̱ ɣöö bia kulɛ ben. Kui̱ mi nɛ ca ma kui̱ lueth jiök nyuuri män ɣöö ca nɛ Kiir, ca nɛ dämɛru bia kulɛ ben. Kɛn garɛ ŋa̱c kɛ mi la̱rkɛ i̱ yal asset. An ma kui̱ lueth ran i̱ yal asset. An ma kui̱ lueth ran i̱ yal asset. An Taban ni ko̱ ŋa̱c ka nɔn gunmen ɛ kɛn bia kulɛ ŋa̱c ɣöö Taban ŋa̱c a nɔn gunmen kɛn ɛ ma kui̱. Taban cuɛ lar kɛ lɛpɛ kä video dɛ mëë pay wä cuɛ lar kɛ lɛpɛ nɛ ci ɣɔɔ thia nɔn gunmen kä Jubɛ. Kä dee kul ŋa̱c di thia nɔn gunmen ma nɔn gunmen mi cɛ jur kɛn. A nɔn gunmen la näk na mi näk na kä Jubɛ mi cɛ jur kɛn na Taban na. Mi cɛ jur kɛn na yal asset. Mi cɛ raandiɛn mi cikɛ nɛɛkiɛn dee ŋa̱c di Taban dee ŋa̱c a nɔn gunmen yɛ thil kä Jubɛ. A nɔn gunmen Dee ŋa̱c i̱di ɛ Taban Deng Gai kɛnɛ Lol kɛ nya kɛ garɛ kɛ group diɛn ni yal asset. Dee ŋa̱c i̱di kɛ unknown gunmen yɛ thil kä Juba. Kɔ unknown ram jäl kɛ jal mi nɛ na wut dee ŋa̱c i̱di yɛ thil kä. Third biarɛ nyɔk kɛ ben. Third question ca ŋä thiec kɛ jɛ. I hope jɔwdɛ mɛ gɔaa mɛ clear gɔaa. Jɔn ku tëë man mi di̱i̱t ca ŋä thiec gat kɛr yak i̱ kuäär South Sudan tɛn pa̱ny kɔ Salva Kiir cɛ ruac. Salva Kiir la bɛ kä South Africa bɛ wä cui̱ ɛŋä mi la bäny wec kä cɛ ruac kä thil ram mi la ŋa̱c kɛ ram mɛ jɛ duɔth wi̱c ɛŋu. Cä kɛ jiök kuäär South Sudan. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ɛ news ti kuën yɛ ti la. Liɛŋɛ jɛ run bɛ tuɔɔk bia liŋ. Lat yɛ mɛ run muɛŋɛ kɛ thɔm run bɛ tuɔɔk mi ram wun car kä yɛ gɔaa bɛ jiɛ a dee tɔaŋɛ kua̱dɛ. Cäŋ ti kä Juba kɛ ti kä Uganda kɛ ti Kenya kɛ ti kä America kɛ ti kä Australia. Kuat ti thil biɛ jɛ lat a dee tɔaŋɛ run kua̱dɛ bɛ ben bia liŋ. Kuäär South Sudan ŋa̱ni käp South Sudan. Cɛ Salva Kiir mɛ min mi ŋuan la gɔr. Ɛ wur cɔalɛ Michael Makuei Lueth. Michael Makuei Lueth a jɛ ram nan in mi ŋar kumɛ Kiir ŋar kɛ jɛ ram kä kumɛ. Kɛ jɛ ram pen a yio̱w ci na bi kap bi wä thi yio̱w. Wɛ kuɛlɛ video ni Makuei Lueth tëë la lanɛ wal. Cɛ kɔ wen ni mi ti na dɔrɛ wal mi ci na la kɛ yio̱w kɛ cɛŋ na ŋä yɛ luɔdɛ. Ɛn wä dhɔrɛ bɛ thi yio̱w wal ɛmɛ kɛ South Sudan ba na na bɔ ŋa̱c kɛ luɔdɛ Makuei Lueth. Ciɛ na jiök mɛ mi television na jiök mɛ na ŋä Makuei Lueth a cɛ la kap kɛ yio̱w. Ca jiök kun cɛŋ di la go̱rɛ kɛ video ni kɛ Makuei Lueth. Bia kä wä jɛ. Cɛ wen yɛn ŋä dhar cɛ la kap kɛ yio̱w ca jiök kun cɛŋ di cɛ wä cɛŋ na ɣä. Raan wä dhi̱i̱r di na bi jiök ŋä ni ŋä thiec yio̱w. Kɛ kac. Makuei Lueth yɛn ŋä jɛ yɛn nuɔrä kɛ thuk nuɔrä kɛ thuk nɛn ti naar Makuei Lueth a jɛn kuäär South Sudan. Min bä proof kɛ jɛ jɛn ɛn kɛ ji̱. Since 2005, 2006, mëë canɛ independent dat, mëë ca kɔn ka̱m, mëë ci Garaŋ cɛ bɛ bɛ rɛc, mëë ca mal thac. Makuei Lueth cuɛ la wazir, kɛ thɔɔl ya Garaŋ Makuei Lueth cuɛ la wazir. Makuei Lueth jɛ lɛr ganun. Ganun mi kun a lɛ na walɛ mɛ tha̱a̱ny jɛn Makuei Lueth jɛn wazir adli, jɛn wazir ta ganun Makuei Lueth. Jɛn a jɛ gɔaa yɛn wärä, kɛ kui̱ yɛn tarik South Sudan cia la gɔrɛ. Makuei Lueth a jɛ ram mi da lɛr ganun jɛn wazir adli mi a lɛr ganun jɛn wazir dun ganun mi la sign laws. A jɛn Minister of Justice. Ɛn Makuei Lueth. Makuei Lueth cuɛ tekä justice mëë cɛ ŋa̱c cɛ justice cɛ ku nyun. Cɛ ganun mɛ ba nɔɔn jɛ Kiir bä bi lɛr Kiir cɛ lɛr. Cɛ South Sudan cɛ kueŋ rɛy mac. A jɛn Makuei Lueth kɛ ganun ɛmɔ cɛ gɔrɔ. Mɔ cɛ bi gɔrɔ kɛnɛ cɛ cuɛ luk jaw kueŋ thi̱n ko̱ ja̱ŋ buɔɔr. La ɣɔɔ Nuäär ba kulɛ wä lɛ rɛ Nuäär. Cuɛ wur yal ɛ jɔɔl luk cuɛ warɛ irikä. Kä ɣöö ba kulɛ wä jɔɔl luk kä jɛn ɛ tha̱a̱ny ganun. Mɔ rop jɔɔl luk. Cuɛ jɔɔl luk cuɛ kueŋ wi̱i̱ ba̱a̱ny. Cuɛ wen nɛ lɛ rɛ jɔɔl luk. Kɛ ɣöö bi jɔɔl luk kul te mac bɛ te raar Makuei Lueth. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ nɛnɛ bɛ dhɔr bɛ dä. Bɛ Kiir bɛ juuc bɛ raan bɛ dhɔr bɛ dä. Ŋäc jɛ ɛ ganun yɛ lɛlɛ bɛ a lɛlɛ jɛnɛ. Kɛ ɣöö ba kul bä däk kɛ te nuɔrɛ ɛma ɛ wä nuɔrɛ lɛ jɛ. Cuɛ kueŋ wi̱i̱ jɔɔl luk. Jɔɔl luk. Jɔɔl luk jɛn a bä näk kɛn. Kuɛ mɛ ca ŋa̱c dee jɔɔl luk wä cäŋ kɛn gaar ganun gaar. Ama Makuei Lueth jɛn wazir al adli mɛ jɛn wazir ta justice jɛn a mɛ dee duɔr dee gak dee duɔr lo̱. Ɛ dum Makuei Lueth kɔ jɔɔl luk kɔ bath. Jɔɔl luk jɛ thirɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te dee pany. Makuei Lueth ŋa̱rɛ lɔŋ kɛ game, a dirty game. Mëë cɛ ŋa̱c nɛnɛ go̱rɛ wä ba ŋa̱c Makuei Lueth. Cuɛ bä raar kɛ 1991. Kɛnɛ wur yal a Kuɔl Manyaŋ. Kɛ bi dhɔr a kulɛ nä bi Nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ ba koc a ran yal asset koc a ran mi ca juŋ a rɛ kui̱ Kiɛɛr. Ko bɛ kumɛ bɛ kulɛ dä. Pek Kiɛɛr bɛ Kiir kula ɣɔɔrɛ ima̱a̱y. Bi South Sudan bɛ thi yio̱w. South Sudan bɛ thi ŋu. South Sudan cɛ bi gɔaa bi na tekɛ mashakil nä. Cuɛrɛ liɛth cuɛrɛ liɛth wi̱i̱ ɣarat. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ ku yal kä nɛnɛ mɛ däk dhɔr mɛ cam na rɔ̱diɛn thil ram mi yan kɛ mɛ ku ganun thil ram mi yan kɛ. Mɛ ku liɛth ganun dee Makuei Lueth ganun thil ram mi yan kɛ. Ganun Makuei Lueth cual jɛ ganun mi thil ram mi yan kɛ. Ganun Makuei Lueth cual jɛ ganun mi thil ram mi yan kɛ. Ku jɛn mëë cɛ ŋa̱c cɛ rɔ̱ ku lueth. Kä ganun mi muɔ̱ny ni ki figure kä dirɛ ni kä mi cɔal ɛ yɛl asset muɔ̱ny ni kɛ kuɔ̱ny ŋɔ̱th ni kɛ. Ku yɛn ciakɛ ŋa̱c. Makuei Lueth mëë cɛ ŋa̱c. Video jathin bɛ nyɔk kɛ go̱r video kuɛy ni guam mi a cuth video lar kɛ mi lar kɛ pal. Mi tɛ ram mi tekɛ jɛ kä ŋä. Jɛn cɛ tɔw bat kuɛy gua̱c cɛ guth rɛ video ni bɛ go̱r. Video dan mëë ruac kɛ kɛnɛ Pagani rɛy kal Gat Macar mëë tɛ thin Makuei dee bi nyuth dee ju dee nyuth yɛ Makuei tɛ thin. Rɛy kal Gat Macar. Kɛn yal asset kɛ Gat Macar kɛn mi lɛr kɛ bi go̱r kɛ ba Kiir ba woc. Tɛ thi̱n tɛ kɛl group na Riek Macar ɛ Makuei Lueth. Tɛrɛ i̱ kal Gat Macar ma kui̱ luɛth. Tɛrɛ nɛn ti kɔ lar kɛ jiɛn ba thil pa ba wuc. Kä jɛn wazir al adl, jɛn wazir bita ganun. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ guruf. Cu Makuei Lueth cuɛ jiɛn. Cuɛ rɔ lueth kä wazir ilam. Cuɛ wur yalɛ, cuɛ wur yalɛ Marial Benjamin cuɛ wuc. Cuɛ kueŋ guäth mɛ cuɛ guäth ni gua̱a̱th Marial Benjamin. From there cuɛ te thi̱n kä jɛ nath kɛ rasmi kɛ isim kumɛ jɛ ruac kɛ cuɛ kumɛ. Mi ŋäc mi ruac kɛ kui̱ kumɛ tɛ mi jiɛ kumɛ tɛ mi gɔaa kä kumɛ. Biɛ lat Makuei Lueth. Cuɛ te thi̱n wɛ̈n ɛmɔ ni mëë ni kɛ 2012. Mëë nööŋ kɛ ni Makuei. Kɛ beginning of 2013 mëë nööŋ kɛ ni Makuei. Kä wizara ilam. Cuɛ te thi̱n ɛ Makuei. Ɛmɛ last year. Makuei. Latdɛ ti kɔn latdɛ ti lat kuɔl latdɛ kɛ jɛ. Bia kɔn ŋa̱c Makuei yɛ kuäär, Makuei Lueth. Makuei Lueth. Wä bia ŋa̱c yɛ kuäär. Mëë ci ji̱ UN warɛga go̱r ni tëë kɔn. Mi ca warɛga yɛ go̱r ɛna mi ca bä ni kumɛ jiäkɛ, kumɛ South Sudan ni jiäkɛ. Ram mi la go̱r yɛn ni jɛn Makuei Lueth. Ram mi la go̱r yɛn ni jɛn ɛ Makuei Lueth. Ram mi la kɔr yɛn ni jɛn ɛ Makuei Lueth. Makuei Lueth. La gak UN, gak African Union, gak kɛ na diaal. Mi lar kuɔl lar jɛn Makuei Lueth. Makuei Lueth ni wä mal mɛ bɛ daw bi la 2013 ba Gat Macar ba yɛn ɛ Makuei Lueth. Kuɛ mi cɛ wä mal kä Nairobi. Mëë ca ŋa̱c kɛn ci ku Nairobi ca ku riöp kɛn ca kɛ wä jiök kɛn yal asset ko jɛ ran yal asset. Mëë ci ku duɔ̱k na Pagan kɔ duɔ̱k ri jɔk yɛn wä liɛŋ ŋa̱ gɔaa ko ti biakä lo̱ run biakä nyɔn nhok. Makuei Lueth mëë cɛ wä malä kä Nairobi mëë kua mëë bɛ kulɛ ba Gat Macar kulɛ bɛ yɛn kɛ luny dɛ jɔk. Bɛ rɔ kulɛ woc bɛ kulɛ ci yɛ wanɛ Kuɔl Manyaŋ thi̱n. Cukɛ duɔ̱k kɛn yal asset na Pagan. Ca juɔc ji̱n mi go̱ri mal a tumanini mi go̱ri wä bɛ gɔaa mal a mɛmɛ min dee wä jɛ dee a iwuɔ. Ji̱n yɛn ni kɛ ji̱ a iwuɔ. Ɛn ɛn cɔal a Puɔt Kaŋɛ. Biɛ käp biɛ yɛn. Ɛn ɛ cɔal ɛ Gat Macar biɛ käp biɛ yɛn. Ɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam biɛ käp nɛy ti kɛn kɔn lo̱k kɔn ji̱ tumanini ti lo̱k kɔn yal asset. Lo̱k kɔn mani ji̱n Makuei lo̱k kɔn nɛy ti. Ji̱n nɛy ti kuthni kɛ kɛ riɛk. Ku yɛ riɛk bi thok rat ɛ nyɔk wä nhial ba riɛk bä woc kä ba Kiir wi̱c bi na rɔ nyɔk ko̱r. Ba riɛk woc ba Kiir woc kɛ bi na rɔ nyɔk ko̱r bi riɛk ku tek outside of, ba wä ci riɛk cɛ ko̱r lɛl. Bi Nuɔ̱ɔ̱ri bi ŋɛn ca riɛk ca yiɛn. Ilɛ ba ko̱r ba tuɔ ɛ Kiir bi Kiir wä cɛ yiɛn riɛk a jɛ yan kɛ a plan. Yal asset dämanɛ bi ta da. That's the children of Lion of, cɛ yal asset, ɛ yal, cɛ yal Hassan, ɛ yal asset, asset, asset el wahid, asset lap luny, ga luny asset. Cɛ asset. So, dɔŋ cɛ la pronounce kɛ wrong. Thank you. Yal asset puɔ̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn. Ti kɔn ni nɛ ɣä tekɛ mashakil ni. Ca wä yɛn a Gat Macar. Cuɔ Gat Macar ku bä yɛn kɛ wä bi na kulɛ ga bi na nyieny cie mi ci na ku duth ko̱r. Mi ca guiɛ kɛn ca Gat Macar yɛn kɛ na nyieny. Ɛ kɛ na ga. Cuɔ cap nyɔ cäp kɛn cuɔ yɔr na, yɔr kɛ mac kɛ Nasir Nuɔrä. A jɛn bi kɔ. Kɛ nyal kɛ cap yal asset. Kɛn diaal kɛ cap Gat Luny. Mane wä Gat Macar ba yɛn kɛ cap Gat Luny, cap Taban Deng Gai kɛnɛ Gat Luny la group diɛn. Ko ti thaŋkiɛn kɛ kumɛ Kiir, ti thaŋkiɛn kɛ IO. Pen kɛ IO ko̱r kɛn, kɛ pen kum. Nhɔk kɛn wä ba Gat ba kɛ wuc, ko Gat mɛ a wuc ti pen kɛ mɛ a kɛ jɔ UN ca Gat ca kam kuɔr yɛn yal asset. Dee ku wä kuɔr jɛn go̱ Taban Deng Gai yɛ kɛnɛ Lol Gatkuɔth kɛ yal asset. Ŋa̱rkɛ kɛ two games. Ŋa̱rkɛ kɛ two games. So ɛnɔnɔ ɛ mi lɛ rɔɔn te dee pa̱ny Makuei Lueth bia wä ka yɛ wä jɛr nan ca mi nani mɛ cɔɔr rɔɔd mi nani mɛ kuäär. Makuei Lueth cɛ ŋu lɛl. Makuei Lueth cuɛ wä. Cuɛ ŋu lɛl. Mëë ca wä UN nɛnɛ ɣä. Mëë ca wä nɛnɛ yɛn. Ɛn nɛnɛ ɣä. Ca na näk kä ca na ŋuɔ̱t rɛy kä yöt. Ca nuɔ̱ɔ̱r ca gat ca kɛ näk kä ca män ca kɛ näk kä ca na ŋuɔ̱t kä yöt. Ram ɛ bä duɔ̱ɔ̱r bä gat. Gat raa di lan wazir bita tel adl. Wazir al adl. Raan di la justice, Minister of Justice. Ɛŋu wä ji̱ no̱o̱ŋ kä nyin, kä natik rasmi bi isim hukuma, kä natik rasmi bi isim bita maktab bita rais. Kä tɛkɛ raan. Maktab ta rais tɛkɛ raan. Mi wä inaŋ thi̱n bi wä biɛ wä lar ji̱n ɔ. Biɛ ga̱a̱dɛ dɛ. A report ɛmɛ ca no̱o̱ŋ ɛ UN. It's a baseless. Mi wä ji̱ naŋ thi̱n ɛŋu? Kä ci rɔ woc kä natik rasmi, kä ilam ci rɔ woc thi̱n, ca i̱ kuany ilam wazir adli. Nɔnɔ dee bɛ dee lar wek mi na teny inan, la waŋ kɛl nan, Abu Zumba. Dee bɛ lar Abu Zumba la waŋ kɛl, dee bɛ lar jɛn. Mi cɛ lar jɛn waŋ kɛl. Mɔyɛ kɛ tham. Kä dee bɛ lar wazir nan ca kuany kä riyasa kuar wä rɔy mɛ ca lar ɛmɔni. Kɛ dee bɛ ga. Ɛ nɛy ti kɔn in cɔal ji̱ diɛrɛ. Ɛ la lur wee kɔŋ kɛn nɛɛkɛ. Dee bɛ ga kɛn. Ɛ la Minister of Defense dee bɛ ga kɛn. Ɛ wala inɔnɔ kakɔ jɛ la cɛ kɔn. Ɛŋu ma naŋ ji̱ thi̱n? Mi naŋ ji̱ thi̱n ma kuec mi cɛ kuɔr kɛ dee ga kuɔr. Dee ga maktab kuar kɛ dee ga kuɔr. Mi naŋ ma kuec lueth thi̱n ŋu? Mi cɛ ma kuec lueth mi cɛ kuɔr. So a kɛn kɔn ben ŋära ti baba kuën yɛ kä ŋuɔdɛ bä kɛ la kuën yɛ ni ciaŋ. Kä wä nɛnɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä South Sudan tha̱a̱ŋ nath ca ŋäcɛ kɛn. Tha̱a̱ŋ nath la bak fɛn duɔrä kɛ lɔrä ca wala South Sudan wala ŋam jɛ kula ti ŋam ruac South Sudan. Amäni ji̱ UN la ti ŋam ruac South Sudan cɛ kan sɛr cɛ ŋä cɛ ram ruac South Sudan ma kuël lueth. Ne wä ba waŋ kɛl nana ba wä nuɔ̱ŋ. Kä ji̱ Bar Gadhal ko ji̱ Bar Gadhal pɛl kɛn dial ca wä jiɛn waŋ kɛl idiɛn jɛ ram inan in min da pɛl ko ji̱ Bar Gadhal kɛn tekɛ dɔ̱r kɛl dɔ̱r kɛl yikɛ tɔrɔ wuna. Ne waŋ kɛl Bar Gadhal jɛ leny ram a nyirɛw ko waŋ kɛl mi dee nööŋ mi dee kueŋ kä ilam kuël a kuën a waŋ kanɛ di. Waŋ kɛl mi dee nööŋ mi dee kulɛ bä kueŋ kä ilam. Kuɛ kɛ gɔr kɛ kui̱ ŋa̱t yɛn kuɛ gɔr cam ɛ ŋɔa kɛ gɔr kɛ cuëëc ko waŋ kɛl. Kä bɛ kɛ kuɛn di warɛganɛ jɛ kuan nööŋ warɛganɛ waŋ kɛl jɛ kula natik rasmi waŋ kɛl jɛ kuan nööŋ warɛganɛ bɛ kulɛ käp di ŋɔa wek lɛl nɛnɛ buɛ käp lɛl kɛn ci kui̱ mɛ bi nen kä kuɛ bi lɛl kui̱ jier nɛ ci kui̱ mɛ bi nen bɛ gɔr di ŋɔa. Ko jɛn ɛ disable. Ram mi disable cɛ rol ko dee la wazir. Disable dee kueŋ kä wadha duŋ disable dee buɛŋ kɛ tham. Dee wä tekä manath kä gua disable. Lakin waŋ kɛl jäŋä jɛ leny ram mi nyirɛw kɛ waŋ dee kɛl bä wä nyuni waŋ kɛl jɛ leny nyirɛw. A jɛ ni bɛc kɛ ja̱a̱ŋ nɔ carɔ gak. Duŋ ɛn wä dee luet dee jɛ ma bɛ ŋa ba i̱ pat kui̱ jiɛŋ kui̱ jiɛŋ bɛ ŋa ba ji̱ pat. Ku waŋ kɛl a par yɛ kui̱ jiɛŋ mi pi̱m pi̱m kui̱ jiɛŋ waŋ kɛl bɛ ci kuɛ i̱ bi nɛn. Ku mi nyɛ waŋ kɛl kir kir kur gɔy ni ku la wil yɛ bi yɛ wil bi la wil kui̱ jiɛŋ bi ku la go̱rɛ bi ku la go̱rɛ kui̱ kɛl ni go̱rɛ ji̱ bi ku la go̱rɛ ni go̱rɛ ji̱ cɛr yɛ jiɔk mi ba go̱rɛ ji̱ ni waŋ kɛl bi ku la go̱rɛ ku cɛ i̱ nɛn bɛ kui̱ kui̱ wër wër kui̱ jiɛŋ bɛ bɛ rɛ nyɔk wä ni go̱rɛ ji̱ cɛ i̱ bi jɛ. Jɛ ta̱a̱ ni waŋ kɛl bia wil yɛn jɛ. Thilɛ mɛ dee ram mi disable mɛ dee no̱o̱ŋ bɛ bi jakä wizara natik rasmi bi hukumɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk mɔ yɛn kɛ tham yɛn wärä mɔ yɛn kɛ tham. So kɛ kui̱ kɛ ɣöö kumɛ ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r mɛ kui̱ lueth kɛ ɣöö kumɛ bɛ loc kä yial asset. Jɛ ni ŋa̱r kɛ kɛn nɔ kɛn yial asset ŋa̱r jɛ kɛn ŋa̱r jɛ kɛn ŋa̱r jɛ kɛn. So Kiir thilɛ mɛ ŋäcɛ. Cäŋ mi la tɛ tɛ kɛ amni tɛ ŋu Kiir thilɛ Juba thilɛ security, Kiir thilɛ security ku Kiir cɛ thuɔk cɛ inɛn. Ja̱a̱ŋ ca thuɔk cɛ inɛn kɛn ja̱a̱ŋ ci wi̱c yɛn ti kuan ja̱a̱ŋ ca wi̱c yɛn gual kuan nɛ kɛn ja̱a̱ŋ wi̱c yɛn ca gual kuan nɛ kɛn. Wec kɛn yɛ wä yɛlä. Wɛŋ ci dieth wɛŋ ci dieth wec kɛn yɛ wä yɛlä. Wɛŋ ci dieth wɛŋ ci dieth ja̱a̱ŋ wec kɛn wä yɛlä kɛn. Wɛŋ ci bay wɛŋ ci bay a jɛ ni wec kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ca ta̱a̱ tekɛ dhɔr. Dhurum ti kɔn i̱ dhɔr ca ŋäc ja̱a̱ŋ. Guɛc kɛn yio̱w kɛn kui̱n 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 a ben kui̱n a ben. Wɛŋ ci dieth kui̱n a ben jɛn go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ thikɛ dee diet mi go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ bar kɛ yal kɔn ci wi̱c yɛn pek kuan. Ca yɛ ŋäc kɛn dhɔr security wee di ɛ Kiir tëë di Kiir gaŋ nɛ Kuoth in kila gaŋ raan Kuoth. Mi thiäŋ nɛ Kiir biɛ dee fɛn dee riɛ wä jiɛn Kuoth in Kiir dee riɛ bär cuŋ Kiir mi naaŋ ram mɛ kuäär wanɛ. Mɛ bɛ kä kuäŋ kä dirɛ kä mi cɔal lɛ J1 dirɛ kui̱ ɣöö Kiir cɛ thil security dirɛ kui̱ ɣöö Kiir cɛ njaŋ thikɛ mi jäl kɛ dee kuäär wan dee nööŋ dee kuäär bä gaŋ jɛn kä jɛn kuäär wanɛ. La mic mi naŋ kɛ jɛ bɛ kuäär wulɛ gaŋ dee kuäär gaŋ jɛn. So tɔ diaal tɔ ciakɛ guic yɛn nuɔrä kɛ ɣöö di kɛ ɣöö yɛn tha̱a̱ŋ nath lɔc jɛn kä wun ɣöö walai walai ca mi lɛl dɛnɛ walai ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔk ti̱ti̱. Mɛ bɛ kɛ mɛ bɛ kɛ di kɛ duɔran mi ci ku nyuur. La go̱r kɛ ni ji̱ security ba kɛ bɛ thiec kɛ security analyst gar ŋu mi ci lɛr kä duɔr cɛ tuɔɔk di kä cuɛ tuɔɔk di ni dan kä ŋu mi no̱o̱ŋ jɛ. Ara ŋa̱c jɛ ŋa̱c mi ci tuɔɔk mi dan kɛ tak ŋa̱c mi ci tuɔɔk bɛ jiɔ yɛ kɛ dee kɛ dee rɛ thɔn nɛn mɛ ŋa̱c ti nyin wan. Ram mi ci tuɔɔk tuɔɔk ɛ ŋa̱c nɛ yɛ ɛ ti ŋa̱c thin mi dan tak kɛ mɛn ti kɛ mɛn ti mɛ ŋa̱c yɛ wä ŋu mi ci lɛr. Kɔn duɔl duɔl kä guäth mi ti thin. Mɛ ran thin rɛ fɛn duɔl gial asɛ duɔl kä wuni. Ma ka lar yɛ duɔl kä Sahara Hotel. Sahara Hotel nan tekɛ Sahara ma that ram dee ŋa̱c kä yɛ. Duɔl kä Sahara Hotel. Bi cɛ jiɔn yala sɛ ben ɛ bɛ Taban bɛ luny jɔw ni kɛ Bentiu tekɛ duɔl an dee raŋ ɛ kɛ yɛ Taban tekɛ duɔl dan kɛn ɛ Wi̱i̱ Dɛŋ Ajak. Kuɔn ɛ ba ma kul yɔr kɛ wä tɛ dhɔr Wi̱i̱ Dɛŋ Ajak dee Kiir käp tɛ dhɔr Wi̱i̱ Dɛŋ Ajak. Ɛn Taban kɛ wä dan tekɛ duɔl kɛn ɛ Wi̱i̱ Dɛŋ Ajak. Wi̱i̱ Yay ɔn pɛl yir wä ci wä yar nyɔl wi̱i̱ South Sudan kɛ Wi̱i̱ Yay ŋäc mëë lat. Ŋäc rɔɔdɛ wä ba kɛ cɛ fi one day security wä nɛ Wi̱i̱ Yay tɛkɛ tɛr kɛ liŋ la bɛ ca dɛ Wi̱i̱ Yay jɛn kɛ Uganda yɛ tɔy wä ca wä ya wä South Sudan ni mor. Ca wä ya wä thin wä te Kiir thin wä thin kɛ ŋäc mëë lat. Cu yɛn ɛ kɔl a ruac ra wala ŋäc lɛr kɛ South Sudan wala ci kɔn ŋäc nɛ exactly ɛŋu mɛ ci rɔ lat. From the beginning to the zero. Mistake ni ŋa ŋäc ni kɛ one by one. Mistake ni gan tëë kɔn ni ca lar kɛn, mistake ni Gat Macar, mistake ni Salva, mistake ni Uhuru. Ŋäc ni kɛ one by one ɣöö duɔ̱ɔ̱r cuɛ tuɔɔk wä ni kä mistake ni cukɛ te wä ni. Mam ruac a yemɛ ŋa̱c ti te rɛy kal. Nɛ rɛy kal, nɛ rɛy kal kɛn, kɛ rɛy kal Kiir palä jɛ wan rɛy kal ciën ŋa̱c ti te thi̱n. Ti ciën ŋa̱c kɛ. Ni yɛ wee wali na gar go̱o̱r ni na ŋa̱n cɛ kulɛ pay gɛ na kuɛlɛ pay gɛ. Ka nɔŋ gan mɛn na kɛn diaal. Ka nɔŋ gan mɛn na kɛn diaal. Ni kɔn ɛn a kap kɛn diaal. Ma muɔl diaal mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa. Yɛn nuɔrä la gɔaa nɔ mec kɛlɛ. Bia tharɛ bia go̱r. Ɛŋu mɔ ben na dollar na ŋa̱nɛ ba kä wä no̱o̱ŋ. Jɔk mi nɛnɛ ba ni nyin tiɛn nyɔk no̱o̱ŋ rɛy nuɔrä ba nuɔrä ba kuɔth bi nuɔrä bikɛ nyieny. Ɛ ŋa̱r mɔ ŋa̱r kɛ jɛ ni guäth mɛ nan mɛ cäŋ ni yɛn bia guiy bia wä dɔŋ thia̱kɛ. A jɛ la jiɔ yɛ ko̱r ɛmɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Ko ja̱ŋ cɛ dui̱r nɛ kɛ ti dee nyiŋ yɛ kɛ dui̱r. Nɛ kɛ ti derɛ kap cɛ kɛ dui̱r. Nɛ kɛ ti tuɔk jɛ mɛ cakɛ mi cɛ dui̱r cɛ wä go̱r nuɔr. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔr nyɔa jɛ liɛŋɛ nɛ kɛ kua ciɛɛr. Ja̱ŋ cɛ nɛ kɛ ti kɔn ti derɛ go̱r cɛ kɛ dui̱r. Cɛ wä go̱r ni ram mi kulɛ maar kɛ jɛ cɛ wä ni ram cɛ wä kuɛɛr wä ni innocent person. Ja̱ŋ nɛ kɛ ti derɛ kap. Mi dee kap nɛ ɛn di dan mi a kap nɛ Pagan ca yiɛn, ca kap nɛ wur yɔal ɛ Garɛ mɛ, wur yɔal ɛ Dɛŋ Alɔr ca yiɛn, ca kap ni ti kɔn cɛ kap te yiɛn a Lol Gat Kuɔth ni kuɛl kap Lol Gat Kuɔth, Lol Gat Kuɔth te kɛl group ni kual kap ni jɛ Lol Gat Kuɔth ca kap lɔrä mɛ yiɛn jɛ kɛl Garɛ, yiɛn jɛ kɛl Garɛ kɛ woo. Tɛkɛ tactic group mɛn mi ca bi par wi̱i̱ naŋ yɛn Lol Gat Kuɔth ram mi gɔaa Lol thilɛ ŋu Lol tɛkɛ tactic duŋ an duŋ nɛn ti yɔal ɛ yɛl asat jɛn ɛ kual yiɛn jɛ kä kɛl. Ba rɔ kul cɔl i̱ G10 kɛ G7 a ram kɛl kä kɛ. Cakɛ ji̱ yɛn a puc in the right time. But mëë nakä ni nuɔrä is a mistake kä ja̱a̱ŋ mi ca bi mɛ pär wee ja̱a̱ŋ. Kä South Sudan bɛ da̱k kɛ wee ca ram mi thil say kä mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ ca pär ni lɔrä. Ca gaat nuɔ̱ɔ̱r ti thil say ca kɛ pärä kɛ nä ca pär ŋunä. Ca gaat nuɔ̱ɔ̱r ti thil say ca kɛ bonä kä Nasir ca kɛ borɛ lɔkä kä thil kɛ say kɛ ɣöö ba kɔ ba nyinkiɛn ba kulɛ kɔp nä mɛ kuɛ luɛn nä kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ ba dueerkiɛn kɛnɛ ca South Sudan ca cam kɛn ba kulɛ kɔp. Kɛ ɣöö ji̱ ram mɛ mujrim mi ciɛ ji̱ mɛ wur mi wä do̱ kɔp rɛ ji̱ wala kɔn ɛ ŋuk ɛ ŋuk ka yɛ jɛ. Kap kɛ ni jɛ ba investigate lap jɛn. Garɛ na Kuɔl Manyaŋ ni na wur in cɔalɛ Pagan Amum na wur in cɔalɛ ɛn gat diaal nɛɛn tɔ ti kɔn ti nhial ti kɔn ŋu thin tɔri pany. Ɛ kɛn ɛ ti kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö ŋu mi lɔr ŋa̱c nyɔt ya nyɔt duɔr kɛn ko kua gaŋ ni jiäkiɛn. Ca kulɛ gaŋ kɛ nuɔr. Ca nuɔr kulɛ jakä victim. Kuɔmä ka nuɔr mä kakɛ na dee ŋal käp ni kɛ dee kä wä jiɛ. Mä ka nuɔr mä ka käp kɛn dee kɛ jiɛ. Mä ka nuɔr mä ka mɛ kɛ yɛ kɛn dee ŋal käp ni kɛ. Nɛn kɛ ni jɛ kɛn mɛ tapɛ mɛ lar kɛ mɛ ca kɛn ni kɛn nɛn kɛ kɛn na Taban ni wun ni ca rɔ kulɛ kueŋ jɔw nuɔr kɛn ja̱a̱ŋ. Jɛ la jiɔ yɛ kora kɔn ja̱a̱ŋ cɛ bi ŋal thuɔ. Ko ja̱a̱ŋ cɛ pɛl. Ko dee yi kulɛ wa raan nyieyni kɛ dämuɔr. Kɛ nyieyni kɛ raandu. Ɛnɛ a ran diɛn mi kuël a go̱n ɣöö bɛ duerɛ bɛ kulɛ kober. Nɔnɔ yɛn ja̱a̱ŋ karɛ jɛ ŋa̱c. Karɛ ji̱ tɛ̈r run ti number one karɛ kɛ ŋa̱c. Cuɔrɛ wä go̱n ni ti ɛn sɛn ni ti thi mäc kɛlɛ kɛ yɛ. Ca kɛ wä cuath mɛ dee la cuath kɛ dee lɛ guel mɛ la mɛ dee la cuath kɛ ni cieŋ ɣɔŋu. Ɛ ɣöö tekɛ te thi̱n. So mi dee lar yɛ yɛn nuɔrä, liɛŋɛ thuk nuɔrä, liɛŋɛ jɛ gɔaa, mɛ ci naan cɛ jiɛn from tuk mɛy kɛlɛ kä min dee ku rial kä thi̱n kuɔmɛ kɛ man nan jɛ na pakan wala bi na wä kɛ root cause ŋa̱c kɛ root cause kɛ lo̱k kɛ ba lat kɛ root cause wɛ ci wä ni kiɛn. Mi ca bi lat kɛ root cause kä South Sudan ba kä bi nyuɔr a pany ca ne kulɛ cɔl kɔn a dee a dee ne kɛ bi jiö ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak ti kä root cause ko ci mɛ lɛl ci mɛ lɛl ci mɛ lɛl ci mɛ lɛl dee ne kuën kɛ. Ba root cause ca kɛ go̱o̱r kä South Sudan. But kɛ a kɛ nak kɛ rɔ nuɔr a kɛn a ja̱a̱ŋ kä ba rɔ na lɔ ja̱a̱ŋ. Banɛ rɔ nä lo ja̱a̱ŋ banɛ rɔ nä a gɔaa. Kɛ ɣöö mi cia wä kath mi cia riɛkdun cia gua̱n tɛ̈run cia päl cia kulɛ wä go̱rä kɔ manɛ kɔ kɛ gua̱a̱rä kɔ kɛ gaat kɔ kuɛl a wä nänä kɛ ba rɔ nä thilɛ pek. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ na ithun wä liɛŋɛ jɛ a gɔaa ba rɔ nä. South Sudan kä ni jiɛ. Ko bia rɔ gaŋ kɛ kum bia wä kɔn ji̱ kum bia te jɔw kum bia yuŋ ka nɔŋ bia na bo ŋutdɛ. Ku cia kɔ wä pärä kɛ go̱o̱l ɔɔrä mi thin ɛ mec kälɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ mëëdan. Lakin cia kɔn moc kɛ mi ci bi thuɔ̱k. Ko̱r South Sudan mi wee but thuɛ bɛ lead to wä bi wä si South Sudan bɛ lead to wrong direction. White Army ka joc Nuɔrä ka kɛ joc. Yes, ba kɛ no̱ŋ cam jiɛ Nuɔrä ba ŋulɛl ba ŋulɛl kɛn dɔ̱ŋ ca rɔ ka na joc nɛ kop ka na joc thin. Nɛ Nasir ka na joc thin. Relax banɛ la jɔl guɛy guanan ba tɛr jɛ ko̱r ma ŋutdɛ. Mark my word, mi cɛ lar yɛn ja̱a̱ŋ ko̱r ŋotdɛ. Ruac Abdel Bagi a yɛ walai kɔn ji̱ Bar Kadhɛl gɔw nɛ cia gɔw. Ŋäcnɛ gua̱a̱m bi wee kɛ jɛ ɛn ko̱r. Ŋäcnɛ tul mac bɛ cop nɛy. Ŋäcnɛ yɛ ɛn ɣöö bi nɛ cop nɛy gua̱a̱ bi nɛy wä thi̱n ɔ. Cakɔ bi ji̱n bakɔ ben Bar Kadhɛl rul Bar Kadhɛl muɔl ba ben. No, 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 no. Canɛ duth thi̱n ja̱a̱ŋ. Canɛ duth thi̱n ja̱a̱ŋ kä South Sudan. South Sudan cɛ dee mɛr gɔaa. Mark my word. South Sudan ma liɛpɛ ni ɣöö bɛ gɔaa mɛ. Ku cia riöp kä wrong direction. Yɛn ja̱a̱ŋ South Sudan cia wä tok kä wrong direction. Kä rɛ tok gua̱a̱ ni dee kɔn dee rɛ kap ni kɛ dee South Sudan kulɛ gɔaa dee rɛ kulɛ path dee na kulɛ nyuur kä South Sudan gɔaa dee ni ji̱ dee kä käp kä rɛ jɛ lɛl nɔ. Cia wä käp ni ram mi mɔ innocent mi thil mi ŋäc cia wä na. Ɛ wä bi mec kɛlɛ kulɛ di̱t cakɔ nhɔ. Kɛ White Army cakɔ nhɔ nyi̱i̱nɛ. Banɛ kɛ wä lat cäŋ kɛl nɛy nɛ ɣöö ɛn tu ko̱r tu ɣöö di ɛ ruk kɔ banɛ kɛ bä lat cäŋ kɛl kuarɔ na. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋɛ jɛ kua kuarɔ na ruk kɔ banɛ kɛ bä lat cäŋ kɛl. Whether cikɛ cuɔ̱ŋ whether ta̱kɛ cuɔ̱ŋ banɛ kɛ bä lat cäŋ kɛl. Nanɛ rɔ̱dan first ko cia tuɔ̱ nanɛ rɔ̱dan. Karɛ jɛ tuɔ̱ lanɛ mec kɛlɛ bɛ nikä. Karɛ tuɔ̱ nɛnɛ mec kɛlɛ mɛ nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋä kɛ South Sudan bɛ nikä mec kɛlɛ karɛ jɛ go̱r. Jɛ kula Riɛk Macar mec kɛlɛ Riɛk Macar jɛ nɔn ca yiɛn. Ɛŋu ŋut economy kɛ jiɛ wä. Mi thil wä yal asɛt ɛ ŋa̱r kɛ kɛn ɛ mec kɛlɛ ŋut gua̱dɛ. Ɛn gua̱n tɛ thin ɛ mec kɛlɛ. Ɛ jɛn ɛ thin ɛ Riɛk ka̱n ni thun ɛ jɛ. Ɛŋu ki cia wä käp Riɛk Macar jɛ ɛŋu kär gua̱ economy kɔ. Mi cia Riɛk Macar wä käp cia yiɛn ɛŋu ci jiɛ cɛ käp ɔ. Ɛ jiɛ ilɛ pen ka̱n Riɛk Macar. Riɛk Macar jɛn pen dee kap cia ku yiɛn Riɛk Macar ɛŋu ci dee luŋ ku käp ɔ. Ɛŋu ci police käp bia wä nɛ kɔn da̱k kɛ dhɔr ka thin ka kɛn ɛ jɛ. Bia wä nɛ nɛ nak dee da̱k kɛ dhɔr ka thin ka kɛn ɛ jɛ. Ɛŋu ci dee ku käp ɔ, ŋu ci ca ku käp ɔ, ɛŋu ci lia̱a̱ ku cuŋ ɔ, kɛ ca ku jiɛ Riɛk ca ku käp. Ɛ Riɛk ca wä jɛ mec kɛlɛ Riɛk, Riɛk ɛ mec kɛlɛ mɛ cia käp Riɛk, ɛŋu ci mec kɛlɛ ku thuɔ̱ɔ̱m. Mɛ yɛn ɛ mec kɛlɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny, ɛ mëë tuuc yɛ tuuc ɛ Riɛk Macar, ɛŋu cɛ ku thuɔ̱ɔ̱m mec kɛlɛ mɔ. Koni ithar kɛ mec kɛlɛ ka thin, ɛn root cause ka thin kɛ ka kɛn agɔ, ɛ jɛn tekɛ mec kɛlɛ thin. Juey mɛ ka gua̱dɛ jiɛ ka tuɔm jɛ la wee juey. Lakin juey mi wa wä jiɛ ba thɛmɛ ba gua̱dɛ ba jiɛ. Juey mi la wee for good. Wala guam ba ilaj for good. Juey South Sudan cia bi loŋ ilaj for good kɛ kuɛ gua̱n tuɔɔk thin. Cia ni tuɔɔk kɛ jɛ cia kɛ nin. Nɛy ti kɔn ŋa̱r ka bil. Cia kɛ nin kɛ. Welcome brother Mal Madin Gat Gat Mar kä Gat Gat. Fadal Malɛ. Mal Madin kuäri kɛ tɔŋ Mal Madin Mal. Fadal, fadal, fadal right ni. Ya, dee lar ji̱ tɛ luaac kɛ ruaacni ti diaal la cum ni kɔ kɔn generation tɔɔl la. Ko mi wɛy la lar kɔn ruac America nɔ mɔnɔ. Dee gidam ya Nuɔri bi kuɛ̈ɛ̈. Ko dee lar wun ɛn nɛy te kɔn te ji̱ buɔth nhiam a wun. Thilɛ ram mi yiëë lar ko wun ɛn ran tɛ̈r ran ŋa. Kä mɛni te di bä mɔ Nuɔri bä ba ŋa̱c kɛn wun ɛn gat ba da̱r ba lar kɛ wun ɛn ram nan ni ko gua̱n tɛ̈r ŋa. Ɛnɔ. Dee yɛn ɛ yɛn Nuɔri diaal te wi̱i̱ tɔ. Wi̱i̱ mɔ jɛn wun ɛnɛ. Ya kɔn kɛn. Liŋa. Yo liŋ ji̱, liŋ ji̱, ay liŋ ji̱. Ɛ ruac ni, ruac ni. Ya, mi nan mi ne nyɔc cuɔm yɛn ni diaal din tɛ̈r ko̱r kä social media. Be careful kɛ kam kun. Ko wun ɛnɛ. Mɛ ɛ ku school ran cu i̱ bi naŋ la wun ɛnɛ personally kä yɛ. Lar mɔ, lar mɔ bum. Ko wun ɛnɛ yɛn ɛ ku school ran cu i̱ naŋ la wun ɛnɛ kam dun. Ɛn ɔ ko̱ ja̱a̱ŋ kiɛn i̱ tuɔɔkiɛn go̱r kɔn ɣöö nɛnɛ. Bia mi nan la̱rɛ. Bia i̱ kul riɛr kam ni kun. Te lɔcnɛ ni kɛ lɔŋ kɛ ta̱a̱ nan te yɛ kä platform ni kä social media. Ko kɔn gaat kun. Ɛnɔ. Bakɔ yɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ. Ni rɔy jɛ ji̱mɛ ŋän ta̱a̱ dhɔr yal kuc. Ɛ saa 12 wä kɔn dɛ. Ɛnɔ. Ya, kä kɔn walɛ mɛ kä Bentiu. Ya te gɛr mi yi mi go̱r gɛr lɛ, lakin ŋa̱c kɛ jɛ wä nɛ nɛ bɛ thuɔɔdi. Kɛn wä nɛ nɛ kä bɛ thuɔɔdi. Yɛ jɛ, lakin i̱ bi ya ta̱a̱ dan mɛ ya na kuth kä kam nɛ na. Ɛnɔ ko̱ mi nan bɛ kä Bentiu mɛ ya mi ya ru bɛ gɔaa kɛn ji̱ Bentiu bɛ yɛ mɛ ta̱a̱ dan mɛ dɔ̱k kä Bentiu kɛ 2014, 15, 16. Ta̱a̱ di lan. Ɛnɔ. Ɔ mi te thi̱n ni mɔnä. Ko te nɛy ti ŋuan ruac go̱o̱n nɛ ya ŋuɛn no̱o̱ŋ ya wur ya riek gum gɔaa ni riek gum gɔaa ni ŋuɛn nɛy ti kɔn yal thil mi gɔaa kɔ kɔn ji̱ dhɔaarɔ thilɛ thil mi gɔaa kɔ kɛ kɛn nɛy tɔnä. Ɛnɔ. Ko dee kul ŋa̱c di go̱o̱n nɛ gɔaa ko ram mi la no̱o̱ŋ bi nään ji̱ cieni ram mi la no̱o̱ŋ bi nään ji̱ cieni ma cɛ gɔaa cɛ gɔaa kɔn cap. Cɛ jɛn. Dee ram mi nuun kular. Ko nɛ no̱o̱ŋ ɛ ko nɛ bɛ cap bɛ kä bi nyɔk kuth kɛ dhɛn bɛ kä na kam ni kiɛn. Lakin a si ji̱ Bentiu ji̱ kɛ miɛr. Ci na rin nyɔk lia lia dan yɔŋ no̱o̱ŋ ɛ ŋuɛn no̱o̱ŋ ɛ ko nɛ bɛ piny nanɛ. Bɛ thop ji̱ Abiemnɔm ko ji̱ Abiemnɔm pal dan ya pal kɛn cäŋ imɛ kua Taban in bay thin. Ɛ kɛn nɛ mi go̱o̱r ɣöö nɛ bakɔ muɔth ɣɔɔ mɛnɛ bakɔ pɔl ɛ nyin ɣöö ilɛ bia wä kam piny. La piny nan mi yal Soria piny lɛ nan ilɛ bia wä kam piny. And then bi ta̱a̱ nan dee kɛ cuɔl nɛ kɔ bakɔ pɔl. Yɛ jɛn nɛ nan nɛ no̱o̱ŋ nɛ wur wɛ cɔl ŋuɛn thiani ɛ jɛn. Ano mɔ nan ba bi clear kä nɛ ti kɔn tin ti ya ŋäc kɛn ɣöö nɛ ŋuɛn no̱o̱ŋ kɛ lo̱o̱m. Mi rɛw dee ɣöö nɛ thɛth lɔc kɛ yɛn nɛy diaal ti piny dɔ kä bi wal ni kɛ ɣöö nɛ kuanɛ nɛ kɔn support. Kuar kɔn diaal i̱ tɛɛr ko̱r kä social media. Kuan kɛ support. Mum nan dee pɛ wanɔ. Thank you so much. Thank you. Ku cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ garar. Thank you so much. Mɛ jos ci ben rak ruac mɛ gɔaa lɔŋ gɔaa ni wä car ba kä mat. Kä news ba kä mat kä ruac ni ba kä mat. Bi na diaal kulɛ ben kɛɛl kä wä, where is the problem? Kä ŋu mɛ la real. Ko cɛ la bɛ dun ŋa rɔ la nuŋ ni yɛ news ko mi lɛ rɔ jɛnɛn. Bi ram nan te mi ŋäc cɛ bɛ bi nyɔ dherem ni kɔn wä gar mi nɛ an jɛnɛn. Kä mi cia nɛn jɛnɛn kä mi nɛn ɛ jɛnɛn. Ɛ jɛ la gɔaa kä video kä la gɔaa kä social media. Ba rɔ rɔ luä. Ni di nyi ŋuar ma go̱o̱r ma kui̱c ma te mi ŋäc bä bɛ gɔaa ŋä bä bɛ ŋä jiök a tuaŋ mi ŋäc nɛ mɛn piny. Cie ma ca ŋa̱c ɛ na piny ɔ ba mi ŋäc nɛ mɛn bä. Guäth mɛn mi ŋäc nɛ mɛn bä kä Pangak mi ŋäc nɛ mɛn nɛ kä Yot mi ŋäc nɛ mi nɛ nɛ mɛn rɛy Thiaŋ mi nɛ nɛ mɛn rɛy Lam mi nɛ nɛ mɛn rɛy Gajio mi nɛ nɛ rɛy mɛn rɛy Gajio kä rɛw kä Cieny Aliɛth kɛnɛ Cielɛŋ mi nɛ nɛ jɛnɛn kä mi nɛ nɛ yɛ kä Gagwaŋ jɛnɛn kɔn Gagwaŋ kä mi nɛ nɛ yɛ kɔn Gaja jɛnɛn. Ɛnɔ bi daa lar ba lar kam ni kin ka ram mi lɛ jɛnɛn. Duɔr cɛ ca lɛ ram kɛl. Duɔr cɛ lɛ ram kɛl a tuɔɔk ram kɛl lakin cɛ la wä tuɔɔk ti ram kɛl. La lar kɛ jɛ kɛ mi cɔalɛ bi na ti kiɛn ba kä mat bi na carä kiɛn ba kä mat. Mi la ruacɛ mɛ cɛ kɛ la ba bɛ no̱o̱ŋ la bi ŋun tɛ kɔ no̱o̱ŋ kɛ thi̱n kä naath cɛ lär ni kɛ kɛ ba bi la no̱o̱ŋ. Ɛ wo, I'm working very hard kɔ bä tekɛ na kui̱ mɛ bä tekɛ na kui̱ mɛ tekɛ na kui̱ mɛ bä mɛ lɛl bä mɛ lɛl mɛ go̱o̱r giric bä yuɔr piny mɛ ci giric go̱o̱r bä ruac kɛ jɛ lɔɔr ram mɛ go̱o̱r wä nɛ wurɛ bɛ kam ji̱ nɛ nɛ ŋän ɛ kac kɛ thuɔl mem ba kɔ bä kɛ duan. Ɛnɛn bäkɛ bɛ liŋ bäkɛ bɛ liŋ nɛnɛ jiäkɛ nɛnɛ gɔaa nɛnɛ jiäkɛ nɛnɛ gɔaa. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn ti la liŋ in ɛ duɔ̱ɔ̱r. In ɛ ya duɔth ti ɛn go̱o̱rɛ support dun. Go̱o̱rɛ dɛŋ ɛ gɔaa in ɛ ya duɔth ti go̱o̱rɛ support dun. Kuɛ share ɛn video mɛ go̱o̱rɛ support dun ram mɛ luäŋ support tɛkɛ nyimandan mɛ ci dap kä Kakumɛ kä ci dap duel wal kä jɛn da̱a̱ riɛmdɛ. Kä jɛn cɛ dap gatdɛ kä da̱a̱ riɛmdɛ. So kä go̱r kä ba moc kɛ riɛm kä ji̱ ki̱ny go̱r kä yio̱w kɛn. So kä cɔwdɛ thilɛ mɛ tekɛ jɛ. So cɔw la lɛt kä cɛ thilɛ. Cɛ ŋä yɔr kä mi aŋ yɔr kä la ba bɛ la cɛ rɛ kɛ gua̱dɛ. Ram ɔ tekɛ Kakumɛ go̱r ɛ luäk. So yɛn ni kɔ la ti la luäk yɛn la na win ti lɔc yun tekɛ nuɔr. Kä lɔc yun tekɛ nuɔr bi lɔc yun biɛ dɔŋ bi wä ŋän ka nuɔrä kä ŋän nyɛ nuɔrä. Bi lɔc yun biɛ dɔŋ kä ŋän wun nuɔrä bi lɔc yun biɛ dɔŋ ti kä Europe ti kä Australia ti kä Canada ti kä US. Kɔn ni kɔ la luanɛ nɛ kɔn. So ram ɔ bec puɔ̱nydɛ kä bec puɔ̱nydɛ kä nyadan kä cɛ kɔn dap raan. So nyimandan kä nyadan kä ciɛgan kä cɛ kɔn dap raan. Go̱r rɛy kɔ la luaŋä yɛ nyier ti kɔn tia kä US ti kɔn la ŋa yɛ ŋal ti dun käp. La ŋal ti dɛ käp mɛ cɛ tɛmɛ lar bia ti dɛ bia käp. Go̱r bia ti dɛ bia käp. Banɛ nyimandan banɛ jiɛc. Mu kuoth a kam kɔn kuoth da̱ŋ riɛmdɛ lɔŋ mu kuoth a kam kɔn kä jɛ la go̱r bi tɛ luay bɛ ti thin cie min jäk jiɛn kɛ yio̱w te di pany rɛy lɔkä rɛy lɔkä te pany cia yio̱w ti kɔ yakä ja. Gat cɔal ɛ ruɔt ɛ pany cɛ ti kɔ yɛ kä lɛr kä kɔn. Komi a yio̱w jakɛ ruɔr bikɛ cop nɛ gua̱diɛn bɛ kä thur bɛ kä nyuɔth kɔn yio̱w di cikɛ cop. Kä cakɛ ja̱a̱ŋ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Mä ca yɔr kä raan bɛ la jiɔ ja̱ŋ tal dirɛ ragam ruren kɛnɛ akan la ja̱a̱ kä raan. Bɛ jiɔ akan ruren kɛnɛ ragam dɛ biɛ wä yɔr kä. Kä biɛ wä yɔr kä. Bɛ la ja̱a̱ dun bɛ ja̱a̱ kɛ wä di kɛ wä ram mi lɛ thuɔk ba support. Ci bum ni bikɛ ben kä Dɛn Tuaŋ kɛn diaal ba ŋä la dɛn ŋän ba ka ruɔ̱ŋ ŋän Dɛn Tuaŋ ba ŋä duɔl yio̱w dɔn cieŋ yɛn in go̱o̱rä. Ram mi lɛt rɛy nuɔɔrä mi lɛt ba support. Tɛ ram mi luäŋ ni, mi luäŋ nath. Cɛ kɛ mi luäŋ na kɛ mi cua lɛt dirɛ mi luäŋ na kɛ luäk kɛ wä ba kɛ na gua̱n thokni ba na ka̱m yio̱w kiɛn. Wula lɛ ruɔt. Lɛ rɛ mi gɔaa lɔŋ rɛy lɔkä. Ɛn ɔ kɛ Nasir mi wa ran wä jiɛ ram mi gɔaa bi kɛ Nasir bi na luäk ba moc mi wa na ran jiɛ Pangak. Ɛn ɔ nɛy ti ŋɔw ti kɔn ba, ti kɔn ba kɔn ba humanitarian ba luäŋ lɛ wa kɛ jiɛ ba kɛ jakɔ bikɛ lät ba kɛ support. Cu ji̱ ram na luäŋ ruac ba i̱ support kɛ luäŋ rɛy luäŋ leadership ba i̱ support leadership. Ɛn ɔ ba rɔ support. Ɛn duun mi luäŋ i̱ diɛl anɛ luaŋä jɛ ba i̱ support kɛ jɛ. Nyimandan go̱o̱r a luäŋ kä Kakuma. Nɛy ti kɔn di na luäŋ ni walɛ mi wia jiɛn video rɛ run kɛnɛ muɔlä kɛ yɔn walɛ please urgent, emergency. Nyimandan ja duel wal kä cu jɛ kä cɛ dap, nyadan. Cu jɛ kä cɛ dap please mi lut rɔɔdɛ. Ŋän ka, ŋän ŋäc yɛn mɛ cɛ thiec kɛ duɔl a ba yɛ bä thiec kɛ mɛ ŋa̱cɛ. Ɛmɛ urgent cɛ la thiec kɛ wä nɛ, ŋuɔ̱n ɛmɛ, no, no, la thiec nɛ mɛ ŋa̱cɛ rɛn ɛ wɛ kä raan. Mi wɛ jɛ wä go̱o̱r, mɛ nɛ cɔwdɛ. Bɛ kam telephone bikɛ jakä jɛ mi wi̱i̱ kɛ ci bi ja̱ŋ wi̱i̱ kɛ jiɔ dɛŋ nyam ca lar ci dap bɔ kä te kä cuc kä Kakuma. Ŋän te rɛl bi yuɔr jɛ mi wi̱i̱ go̱r bikɛ jakä jɛ direct bi kam telephone cuadɛ kɛ ragamdiɛn kukɛ jakä telephone kä US ŋun kɛ kɛnɛ kɛ Australia bikɛ jakä jɛ. Kä ma ji̱n bakɛ dul guäth kɛl ba ja̱ŋ and then bia kam kɛ ni dara wuti bäkɛ jakä jɛ. So bɛ nyin kɛ bɛ gat bɛ wä ko cak kɛ bɛ man ko gat thilɛ cak and dul wal kä thilɛ ŋu bɛ gat mba wä te ɛ gat kɛl kɛ kuɛ anuɔrä ca gat ndɛ gɔaa ca la ŋi̱i̱kɛ. Gat in dee gɔaa ca la ŋi̱i̱kɛ. Gat in dee na tëë ca la ŋi̱i̱kɛ. Ti ram mɛ ca man wur ŋi̱i̱c lal kɛ nuɔr ca man wur ca ŋi̱i̱c. Ca wur in dee na tëë ca ŋi̱i̱c ni Obama in dee na ba̱ny pi̱c ɛ gua̱n kä jɛn cip la kuɔr mɛr kɛ mi. Ca gat mɛ gɔaa mɛ dee na luɔ ca la ŋa̱c kɛ gat mɛ jɛn man ɛ ca man lɛl nɛ kä te man ca la ŋi̱i̱kɛ. Kä ciek mɛ dee na da̱k gat mɛ wur mɛ bum ca la ŋi̱i̱kɛ. Män diaal kɛ nyiee kɔn mi ci ciek mi cɛ tɛɛr yɛ ŋin ciek mi te la cuɔ̱ŋ kɔɔr ɛlɔ̱ŋ. Duŋ ɛ wut iɛ wee nɛ bɛ dɔŋ bɛ thir. Lakin ciek ɛ man dapä. Ciek ɛ mandan kɔn diaal. Ciek ɛ jɛn nan ku kɔn lɛ luäk kɔn diaal. Yɛn nyɛrä kɛ mäni yɛn garä ti kɔt ti lɔ jun kɛ ɣöö ŋäc raan ɛ dee la man kä dee la nyiman kä dee la ciek kä dee la ciek däman. Please kueŋ ti dun jiɛm na kun. Kueŋ ti dun jiɛm na kun 20, 20, 20, 10, 15, 10, 20, 20, 10, 15. Ram mi la go̱o̱r ɣöö biŋä support kɛ biŋä bi duɔr ja please. Gɔr yɛn jiön ŋa dɛŋ go̱o̱r dun bɛ ja mi go̱o̱r bi ja ka kande is fine, mi go̱o̱r bi ja kä ŋä kɛ mi cɔal kä shap is fine. Mi go̱o̱r bi jɛ kä ŋä kɛ dahab ciɛl is fine. Banɛ nyimandan, banɛ jɛ luäk. Mi wɛ wä jiɛn, banɛ pet alɛt. Ciɛ wä ba luɔ̱n kɛ na dial cɛ mi ram mɛ, mi cɛ ben dun mi cɛ la urgent, ba luäk. Ŋän dee ŋuan thiec kɛ yes, but ciɛn kɛn kɔn wath, dee ni luaŋ. Ŋän dee ni luaŋ, nɛnɛ, ɛ mi go̱o̱r wä ba tetdɛ ba lɛ käp. Ŋän te ti ŋuan ti luaŋ, te ti ŋuan ti lɛr lam ŋän dee, ti cɛ la go̱o̱r wä bä nuŋ jɛ. Ti la personal bä raar ŋän la personal bɛ rial kɛ lam ŋän. Mi cɛ tetdɛ mi cɛ jiɛ wä tetdɛ gɔaa. Mi cɛ ŋä la cuir jɛ ni ben kä yɛmɛ, wä tetdɛ cɛ roŋ. Cɛ te mi ci ŋä la cuir. Cɛ ti ŋuan cɛ rial kɛ juɔ mɛ kɛ juɔ ci wä. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ rial kɛ. So yɛn mi luɔr gaat maar kɛ nyiɛ maar. Ɛ raan kueŋ tetdɛ jiɛp kɛ rial wä kɛl kɛ yio̱k ku da̱a̱n dhik kɛ yio̱k ku di jɛ naar rɛw. Bikɛ jɛ kä ŋä kɛ mi wi̱c jɛ go̱o̱r mi guic jɛ bi ruac ni ji̱n. Dɛ mi bi ruac ni ji̱n kɛ jɛ. Ɛn gua̱n ci kɛ ɛn ram in an in tëë gat. Go̱o̱r bi ruac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee gat dee mu cak di kä dee gat ɛmɔ dee tëë kä dee man dee tëë mi go̱o̱r ruac ni ji̱n kɛ jɛ. I'm willing bi ŋä yɔrä kä bi ŋä jɔ jɛn kä telephone. I'm willing ku nyin kä lat dee kɛ frankly nyin kä cak kɛ wä tɔw ni bi la duɔr wä la ilɛl jɛ ba dee ŋä no. Ɛn duɔr bi lɛ ni jɛ mɔ gɔaa nhɔk jɛ ku lua̱n ni raan. Nöŋä nɛ message nhial dee maar kɛ nyimaar kuɛ pass message dee muɔcɛ ŋä kɛ thäm. Kuɛ message kuɛ pass muɔcɛ ŋä kɛ thäm, muɔcɛ ŋä kɛ thäm. Dee mandan tɛkɛ kinyɛ kɛn nyimandan kɛn duel wal kɛ gat yɛn tɔt pay dap thil gat thil cak kɛ jɛn raan thil lat. So la tuɔny riɛw cuɔ la buɔnɛ kä ŋun lɛl ci mɔ no du la cu raan judge. Cu raan cu la judge mi tɛrɛ rikä raan la luä. And then bi bɛk rɔn kulɛ thi̱n walɛ ca raan la judge kɛ mi tɛrɛ rikä. Don't do that in your life. Ɛ wä bi raan luäk kä bi wä mi judge jɛ. Wala kä jɛn ŋu tɛmɛ ni mɛ kä mi tɛmɛ ni kä ka kum no cu raan judge. Mi ciɛ bi luäk pälɛ bini. Kä mi biɛ luäk cu raan judge kä luäk ni jɛ. Cɛ jiɛkɛ. Ci Kuoth cɛ ila puɔthɛ. La muc ni raan mi tɛ tëëdu. Ŋän mi cɛ ŋa tëëdä mi naan mi tɛ mi ŋa tëëdä. Ɛn dee pet alat. Ko I don't call people bia lan mɛnɛ min tëë ŋä mɛ ŋa ti lat duɔr. I don't call people. But mi ciör kɛ ŋä mɛ, ɛ mɛ ci ŋä miɛt. Jɛ ni ciör kɛ ŋä. Thank you, Rebecca. Thank you, Rebecca. Ɛ jiɛn cuɔ̱n ɛ ŋän kɛ mi ciŋä miɛt kɛ cɛ ŋä cɛ guic thi guam bä luɔ̱ŋ ni jɛ. Ɛ jiɛn kulɛ ciöt ŋä mɛ. Mɛ bä luɔ̱ŋ cɛ la ciöt. Mɛ bä luɔ̱ŋ cɛ la ciöt. Jɛ ni lar yɛn nɔ kuäŋ ti du jiɛpdu, kuäŋ ti du jiɛlänä du. Rial lu kɛn tekɛ ji̱ luan dämandan kä luan nyimandan kä luan gadan ni mɛ ca dap kɔn ni ca dap kɔn ca ni ŋäc bɛ la ŋuk cɛŋ kɛl. Luan jɛ bi mal puɔth bɛ tekɛ kɛl. Thank you and God bless you.